Maupay nga adlaw, Espiritu Santo, an Ginoo mada ha iyo. Kabugtoan, maupay nga patron ha tanan. Maandog kamo. Ano, mas matapos an sayaw. Kamo pa. Kabugtoan, ano kita ha pagpatubog ha aton patron, San Isidro nga patron. Unahan an aton mga mayor, mga tuig, Brother Jorge, pangandoy an iya bug-os nga pamilya. Kabugtoan, base sa maandang pagsahurog han mga santos nga misa, panugtukan an pagbasilan ta han aton mga sala. Nagsusurat ako, mga Ginoo nga Dios, magpuruhan, magharatag han tanan. Gintugyanan nimo kami panimango han tumupong dumampo, an kasagaranan ni San Isidro mag-agad unta ha amon hin mabinut-anon nga pag-ataman han mga manggad han kalibutan, ngan hin Han harapit an pagkatuknga han kagab-ihon, hira Pablo ug Silas nag-iinampo nga nagkikinanta hin mga pagdayaw sa Dios, nga nagpinamati ha ira an iba nga mga priso. Tikang hira nga nilinog hin duro kakusog nga nakabay-og, hinulbot niya an iya espada nga nag-uunay na unta hiya. Kay nakahunahuna hiya nga nagpapakalagiw na an ngatanan nga mga priso. Kundi ginuliat hi Pablo, "Ayaw pag-unay, aadi kami ngatanan." Nag-aro iton suga an guwardiya han prisohan. Nagdagmit pagsulod ngan hinapa nga nangungurog ha tiilan nira Pablo ug Silas, ngan igingawas hira ngan nagpakiana hiya ha ira, "Mga mano, ano an kinahanglan ko pagbuhaton basi makaluwas ako?" Binaton hira, "Tuo han Ginoo nga Jesus, ngan makakalwas ka, ikaw pati an imo panimalay." Niyan iginwali nira an pulong han Ginoo ha iya ngan han ngatanan nga sakop han iya balay. Hito man ka natakna han nira Pablo ug Silas ngadto han iya balay, ngan ginburutan hira hin pagkaon. Nagpadayon na hiya ngan iya panimalay, kay ginburutan hira han Dios. An pulong han Ginoo. Patron, San Isidro Labrador. Sanglit, mag-ampo kita ha aton mag-uuma, mag-ampo kita ha aton ngatanan. Grabe an ano nga aton, pamatia kami, Ginoo. Ginugan, pamatia kami, Ginoo. Basi an simbahan dida han pangulo han Santo Papa ug kaobispohan magpabilin nga tigaman han lamrag han kaupayan nga ginpapaambit han Dios ngadto han katawhan. Mag-ampo kita ha Ginoo. Basi an mga nangungulo han aton katilingban magpabilin ha ira kamaupay ug kamatadong, ngan mahimo nga mga mag-uruna han ira mga mulupyo dida han ira pagtuman han ira mga katungdanan. Mag-ampo kita ha Ginoo. Basi dida han kinabuhi han kada tagsa nga Kristiyano, makit-an an kamatuoran han mga tutdo ni Jesu-Cristo, ngan basi dida han iya mga tinun-an, makil-an hiya nga nabanhaw nga manunubos. Mag-ampo kita ha Ginoo. Basi an aton katilingban, padayon nga updan ni San Isidro pag-antos ug kakurian. Mag-ampo kita ha Ginoo. Basi an agom han diosnon nga kabuhi nga makaambit han mga kahikitan han Ginoo. Mag-ampo kita ha Ginoo.